Greetings of hope to all the devotees of Our Lady of Peñafrancia, near and far. This is Archbishop Rex Andrew Alarcon of the Archdiocese of Cáceres. Last year, 2024, we celebrated the centenary of the canonical coronation of the original and miraculous image of Our Lady of Peñafrancia. This year's fiesta is focused on the theme, Our Lady of Peñafrancia, Mother to All. Because of Our Lady's openness and acceptance to the will of God, Mary gave her yes, and she became the mother of Jesus, our Lord, and in Jesus and through Jesus, she became our mother. The theme, Mother to All, expresses too the desire of the Universal Church to be a synodal and missionary church. That is, a church that opens its door to all, goes out and reaches out to everyone, especially to those at the margins and the peripheries. It calls the church to be humble, welcoming, listening, walking, accompanying, uniting, and caring, just like Mary, the Mater Ecclesia, Mother of the Church. This is also an invitation towards openness to fellow Christians who may not be Catholics, to non-Christians, and even to those who do not profess any religion. Nuestra Señora de Peñafrancia is not only the mother of Bicolanos. Devotion to her has grown by leaps and bounds. Her name and her image has reached many different places and communities outside Bicol. She is called upon by Bicolanos, non-Bicolanos, and non-Filipinos. She is mother not only to those who call upon her, she is mother to every person. Jesus told John at the foot of the cross, "Behold your mother." And to Mary, referring to John, Jesus said, "Behold your son." We are children of a mother who is an example of total self-giving. She accompanied her son on the way of the cross and at the foot of the cross. She is a mother who never abandons her children. The same theme, Nuestra Señora de Peñafrancia, Mother to All, calls our attention to pursue the three pillars of synodality, namely communion, participation, and mission. Communion. With Ina, may we not feel isolated or abandoned. Rather, with her, may we experience that we belong to a family. May we grow as inclusive communities, organizations, and local churches. Participation, like Ina, who cooperated in God's plan, may we take an active part in the life of the church. May we not simply be spectators, but sharers in the responsibility of God's children in the world and in the building up of God's kingdom. Mission. After the example of Ina, may we go out of our comfort zones and speak out about God's marvelous work and love in our lives. May we grow in service, especially to the needy, the poor, the suffering, and the outcasts. Dear devotees, may our devotion to Ina open our hearts to those who are rejected and forgotten. May the warmth of our love be felt by victims of war, violence, and injustice, even if they are far from us. With God, nothing is impossible. May our devotion be proven in our care for the family, concern for the poor, the needy, and the community, and in our care for creation. Let our Marian devotion be a concrete sign of hope. The heart of Mary was the first shrine which welcomed all people. With Mary, Mother to all, we are sisters and brothers despite differences in religion, culture, and orientations. With Jesus and Mary, let us offer hope to all. The incarnation of Jesus, the Savior, can still occur through us. He saves through us in times of natural calamities, communal struggles, and personal difficulties experienced by our people and by others. We are one with them. We open not only our churches and facilities, but also our hearts for them. We also exert effort to reach them, to know them, to feel with them, to reach their hearts. Doing this with Mary, our Ina, our lives and our hearts become sacred spaces of hope for all.
I wish you all a meaningful celebration of the Novenario and Feast of the Divino Rostro and Our Lady of Peñafrancia this year, 2025. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Escene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con tanta emoción. Patrona del Hijo, del Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra verdad. Patrona del Hijo, del Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra
Pumuna kita para sa ikatulong aldaw kay Nuestra Señora de Peña Francia. Matindog po ang gabos. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. O Espiritu, o kaglalang sa puso mi mag-ero ka, ang biyaya mo sa motawan, ang puso mi panoaman, ang puso mi panoaman, pararangan, paraampon, balaog ka na langit nun, pagkamuot, asin buhay, bilog niya mong idinudusay, bilog niya mong idinudusay. Pagsulsol nin kasalan, kagurangnan kong Hesu Kristo, Diyos na totoo, asin tawong totoo, sa imo ako may pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Nagsosolsol ako nin udok sa buot, nin huli sa pagkakasala ako sa imo. May pagsarig sa imong pagkamaherakon, nagmamaawot ako na daina magkakasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima, nabuot kong umawon sa gabos na aldaw nin sa kong pagkabuhay. Urog na ngunyan, naan sa kong pagpamibi, sa kuya man na idinudulot sa iya, bilang sa mu'man na ina. Amen. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi sa pagpuon. Maninigong gayong mamumuto na reyna, asin ina niyamong Maria, an sa imong mahamiso na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakarangas sa daga, asin nakakapatakot sa infierno. Sa pagmauot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki, sa pagwaras kan kapanoanin kaligtasan, kapalaenan, asin mga biyaya an isinamno sa imo kan ipinangidam ka. Mga biyaya an itinao sa imong urog kapalad na pagkabuhay, mga kadakulaan an isinamno sa imo nin makakamhan. Tabangi kaming makapagheras kan kapanoan mo, tabangi na matawan ang naghehelang nin kaumayan, ang nagmumundo kaalingan, asin an parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin an mga anghel nag-uugma, asin ang Santissima Trinidad pinagmumuraway. O Maria, samuyang ina, ikami nasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento nin Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi asin sa pagdebosyon sa imo, nasiring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaomay kan sa mong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan, nag-aarang ako ning udok sa buot sa imo o mahal na ina, nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang nguso, tanganing matala ng God sa sakuyang puso, ining mga mahamison asin mahalagang mga tataramon, Nuestra Señora de Peña Francia, Nuestra Señora de Peña Francia, Nuestra Señora de Peña Francia. Magpamibi kita ki Virhen Maria sa pagpahayag kan mga tataramonin pakikimaherak, asin ipamibi manyato an Ave Maria panonin grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sakot sa pangiyagdan niya mo. Amen.
Mamumuton kong ina, sa gabos na panahonin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na maging maninigo asin maging kasaro kan sa imong mamumuton na aki. Ave Maria, panonin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan asin paladan sa Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagkod sa pangiyagdan niya mo. Amen. Agihanin mga langit no na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi an samong mga kasalan. Ave Maria, panonin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan asin paladan sa Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagkod sa pangiyagdan niya mo. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami laban sa mga sugot kan sa mong mga kaiwal. Ave Maria, panonin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan sa Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagkod sa pangiyagdan niya mo. Amen. Ikinabubuhay asin namumuta na aki ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, panonin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan asin paladan sa Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagkod sa pangiyagdan niya mo. Amen. Paalawanin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin samong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tata nin langit. Ave Maria, panonin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan sa Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagkod sa pangiyagdan niya mo. Amen. Pamibi kin Nuestra Señora de Peña Francia, hilingaman kami umaherako na ina Virgen de Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kahiraki man kami na minadulok sa imo panonin pagsolsol, at amanaan sa mong familia, katood asin parasurog. Tabangi kami na sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadana, urog na itong nangangaiponin sa mong pagtabang, sa oras din sa mong mga pag-alaman, kakundian, asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan, antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki. Tanganing masurog, asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayanan bilang sa imong mga devoto, nadarakan dakulang pagsarig sa imong pagataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Santa Maria, surugaan mga nakikimahera ki Kristo, tabangi ang mga maluyaan isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimaherakan ang gabos na klero, hare pabayae ang kababaehan na namumuot sa imo, mamate ang lugod ang sa imong pagtabang nin gabos na naguomaw sa imo, o inang Virgen de Peña Francia. Papagkanigoa o Virhen na makapag-umaw kami sa imo. Tawi kami ning kapagsikan sa pakipaglaban sa imong mga kaiwal. Pamibi sa ikatulong aldaw, palada na mamurawayon na linalang nin Diyos, na tinauan kan halangkaw na katungdan na maging ina ni Jesus asin ina kan mga nagtutubod. Ani kaduwang persona kan Santissima Trinidad na nitawo sa imong malinig na tulak, may pagsarig sa imong pagkaina, nagngangayo-ngayo kami sa imo, tabangi kami na magpakumbaba na magkaigwanin puso na tataong magpasalamat sa Diyos, huli kan dakulang karahayan na iwinaras niya sa katawuhan. Mabalsan man lugod ang Diyos na ginikanan kan tunay na kaligtasan kan samong paghingowa na mabuhay sa karahayan. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Amen. Dalit, O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibian na minadulok sa imo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibian na minadulok sa imo. O Maria, ipinangidam na daing kasalan, kami pamibian
kabi pamibian na minadulok sa imo. Matindog na po ang gabos, asin magpreparar kita sa Santa Misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang, ngunyan iyoan ikatulong aldaw kan sa tuyang misa novenaryo para sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Ang tema sa misa ngunyan, Maria, ina ni nanghihinanyog na pamilya. An aldaw na ini, para sa mga pamilya. Makakaibahan niya to sa selebrasyon kan misa, iyo ang mga miyembros kan Legion of Mary, kabaklay, as in Lectors Ministry. Ang sa tuyang Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An grasya na Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos po kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa saindo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamahan, asin pagkapatawadaan sa tong mga kasalan,
darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamibi kita. O Diyos, na nagbuot na anbugtong mong aki, magtios kan krus sa pagligtas kan katawuhan. Warasan namimibi kami, na kaming nagmidbid kan sa iyang misteryo sa kinaban. Magkanigong magkamit sa langit kan mga premyo nin sa iyang pagtubos. Huli kay Jesucristo kung agagurang naniyamo, sa imong aki, na kay mamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon, matukaw po. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga numero. Hale sa bukid nin Hor, naglakaw ang mga Israelita pasiring sa dagat na pula, tanganing mag-agi palibot kandaga nin Edom. Alagad sa dalan, nawaran nin pasensya ang mga tawo, asin nagtararam sinda, tumang sa Diyos saka ki Moises. Naggurumod-gumod sinda. Ta daw, ta iliniwas mo kami sa Ehipto, tanganing magadan sa disyerto, na ini namayo nin pagkakan asin tubig. Nauuyam na kami sa mayong halagang pagkakan na ini. Huli ka ini, nagpadara ang kagurangnan nin mga mararang halas, asin sininghot kan mga ini ang mga tawo, kaya dakol sa inda ang nagadan. Nagduman ang mga tawo ki Moises, asin nagsabi, nagkasala kami kan magtaram kami tumang sa kagurangnan, asin sa imo. Mamibi ka sa iya, na haleon ang mga halas na ini. Kaya namibi si Moises para sa mga tawo. Tinaraman nin kagurangnan si Moises. Gumibo ka nin sarong halas na bronse, asin ibugtak mo sa sarong palo. Ang lambang masinghot na humiling ka iyan, mauumayan. Kaya, naggibo si Moises nin sarong halas na bronse, asin ibinugtak sa sarong palo. Ang sisay man na nasinghot, minahiling sa halas na bronse, asin na uumayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dai paglingawan ang mga gibonin kagurangnan. Dai paglingawan ang mga gibonin kagurangnan. Banwaan ko, dangugaan sa kong katukduan, asin hinanyugaan sa kong itataram. Bubuksan ko ang sa kong nguso sa parabola, asin ipapahayag ko ang mga suanoy na kasabihan. Dai paglingawan ang mga gibonin kagurangnan. Kan gadanon niya ang nagkapira sa inda, nagbalik sa iya ang mga natadang buhay. Nagbakle asin tudok sa puso na namibi sa iya. Nagirumduman ninda ang Diyos, iyo ang sa indang parasurog, naan karapangalong kawing Diyos, iyo ang sa indang kagtubos. Dai paglingawan ang mga gibonin kagurangnan. Alagad gabos kaputikan an sa indang sinabi, an sa indang itinaram, bakong tudok sa buot, an sa indang puso, bakong dayupot sa sainda, bako sindang maimbod sa saiyang tipan. Dai paglingawan ang mga gibonin kagurangnan. Alagad maheherakon ang Diyos sa saiyang banwaan. Pinatawad niya ang sa indang kasalan, asin dai niya sinda ginadan.
Dakol na beses niyang pinugulan an sa iyang kaanggotan, asin dai niya pinukaw an sa iyang labilabing kaanggotan. Dai paglingawan ang mga gibonin kagurangnan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Danay na sana sa iya ang pagka ni Diyos. Alagad, dai siya nagdayupot na pantayan ang Diyos, kundi nagpakadai siya sa sadiri. Inako ang kamugtakan nin sarong uripon, ipinangaki siring sa tawo. Kan siya naging tawo, nagpakumbaba siya, asin nagmakinuyog-kuyog, sagkod sa kagadanan nin krus. Huli kaini, initaas siya nin Diyos, dangan tinauan nin ngaran na urog sa gabos na ngaran. Kaya, sa ngaran ni Jesus, maluhod ang gabos sa langit, sa daga, saka sa irarom kandaga, tanganing ang gabos magpahayag na si Jesucristo, iyo ang kagurangnan sa kamurawayan nin Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mayo panin nakasakat sa langit, kundi ang aki nin tawo na naghilig hali sa langit. Siring na initaas ni Moises ang bronseng halas sa sarong palo, duman sa kalangtadan. Siring man kaipuhan na itaas ang aki nin tawo, tanganing ang si Isay man na magtubod sa iya, magkamit nin buhay na daing katapusan. Hulitan namo't nagayo ang Diyos sa kinakban, kaya itinaon niya ang sayang bugtong na aki, tanganing ang si Isay man na magtubod sa iya, daing magadan, kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. Hulit na daing sinugo kan Diyos sa kinakban, ang sa iyang aki, tanganing hukuman ang kinakban, kundi tanganing ikaligtas ini sa paagi niya. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po.
Dios marahay na aga po sa Saindogabos, mga tugang. Diyos marahay na agaman po, Father. Ngunyan po, aldaw nin Domingo, sa tuyang pinagsuselebrar an kafiestahan kan pag-umaw sa banal na krus. Asin siring man ngunyan aldaw, iyoan sa tuyang ikatulong aldaw kan misa novenaryo sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Kung hihilingon niya to, garo, duwang separate celebrations. Ano po? An enot, pag umumaw sa krus, asin pangaduwa, novenaryo sa kamawan ni Santa Maria. Alagad, ang celebration na ini, duwang celebration na ini, konektado. Ano? In fact, when Jesus is hanged on the cross, Mary was there. Yaon siya. Mary at the foot of the cross. Yaon siya. Naghihinanyog. Yaon siya sa pamitisan kan sa iyang aki na si Jesus na nakapako sa cross. And that is definitely the role of Mary to bring us closer to the person hanged on the cross. To bring us closer to Jesus. Mga tugang, sa tuya pong tema sa selebrasyon niya ito ngunyan aldaw sa ikatulong misa novenaryo, iyoan manunungod ki Maria bilang ina nin naghihinanyog na familia, Mary, mother of a listening family. And kung hihilingon po niya ito, tinatawanin emphasis an paghinanyog, pagdangog, listening. Siguro po, gabos man masabi kita na gabos man tatao maghinanyog, gabos man tatao magdangog. Dawa si Isay, minsan nga ni ngaya aki, Father, tatao magdangog. Alagad, daigabos, tatao maghinanyog na isina sa puso ang nadadangog, asin ang nahinanyog. And tinatawan kita nin modelo nin sarong tao na ang sa iyang nahinanyog isina sa puso, isina sa buhay, asin isina sa buot. Asin ang modelong iyan, mayong iba, kundi an sa tuyang mahal na ina. And because of this, kaya iyo man ini ang naging rason kung tano, minsan mo na yan na mga panahon, tinatawan tapa siya nin onra, ginigirumdum tapaan sa iyang naginibuhan sa kinaban, sa satuyang simbahan, asin sa satuyang pagtubod. Tulong bagay po ang buot kong ihiras sa indo. Enot, maghinanyog, tanganing makasabot. Ang pagdangog, ang paghinanyog, nagdadara sa satuya, tanganing masabotan ang mga bagay-bagay, asin ang mga nahinanyog. Day man niya ito masasabutan ang sarong istorya, kung day kita tatao magdangog. Day taman may iintindihan ang namamatian kan sarong tao, kung day ita siya dinadangog sa mga inaagihan niya. Asin day taman masasabotan ang problema nin iba kung day kitang panahon na magdangog sa sainda. Sa laog kan familia, importante ang paghinanyog asin pagdangog sa lambang istorya kan mga pamilya. Alagad bago ini, ang hapot sa satuya, igwa pa daw kitang panahon tanganing magdangog sa mga istorya kan lambang pamilya niya to. Or kaya, igwa pa daw kitang panahon tanganing mag-iristoryahan, magharampangan. Iyon niyan saro sa mga krisis sa pamilya ngon yan. Mayo na kitang panahon, mag-urulay-ulay. Mayo na kitang panahon, minsan magharampangan sa kakanan. Or kaya naghaharampangan man, nagsasarabay man pagkakan, pero igwanin distractions.
yaon ang cellphone. Yaon ang mga gadgets. Habang naghuhungit, may kaagaw sa atensyon. Gadgets. Kaya, most of the time, mayo ng panahon mag-urulay-ulay, ano pa man ang hihinanyugon, ano pa man ang dadangugon. My dear brothers and sisters, through listening to the stories of each members of our families, we will be able to know and understand what they are going through in their lives, their feelings and their emotions. Most of the time, nakakadangog kita sa mga magurang na nagsasabi, "Day ko na maintindihan ang sa kuyang mister, day ko na maintindihan ang sa kuyang misis, or day ko na maintindihan ang gusto kan sa kuyang mga aki." But the question is, bago ka nakapagsabi ka iyan, igwa ka daw nin panahon tanganing dangugon sinda. Igwa ka daw nin panahon tanganing intindihon sinda. We will never understand their feelings and what they are going through if we don't have time to listen to them. Minsan kaya ang problema sa to, gusto ta, kita lang ang pagdangugon. Pero habo ta na kita ang magdangog sa sainda. Ako ang ama, ako ang ina, ako ang masusunod. Day ko kaipuhan magdangog sa saindo. Ako lang dapat ang dangugon nindo. Ta ako ang nakakaaram kan tama para sa saindo. But let us try to look at the life of Mary. When she received the message from the angel during the Annunciation, dahil man siya nag-react tulos na, no. Ako ang kaghawak, ako dapat mo nang ako ang masunod. Habo kung mangyari iyang sinasabi mo sa sakuya. Alagad anoan sa iyang simbag, anoan sa iyang reaksyon. Tulos-tulos, tinao niya an sa iyang pag-uyon. Tulos-tulos, tinao niya an sa iyang pag-iyo. Why? It is because naghinanyog mo na siya. She listens first. Nagdangog mo na siya. And because of that, nasabutan niya kung ano ang plano ni mahal na Diyos para sa iya. That God is giving her the great gift that is to become the mother of our Lord, the mother of Jesus. Kaya, ano ang reaction niya? Yes, Lord, let it be done unto me according to your word. Ikaduwa, maghinanyog, tanganing maaraman kung ano ang dapat niya tong gibuhon. Very practical. Sa sarong bagay na day familiar sa satuyang gibuhon, ang permitang chine-check ang mga instructions, or kaya we would ask somebody or listen to someone giving instructions, tanganing maintindihan ta kung ano ang dapat niya tong gibuhon. If we try to look at the life of Mary again, nagkapirang beses na naggibo ang mahal na Diyos para ipasabot sa iya kung ano ang dapat niyang gibuhon. And because she always listens, nagigibo niya ang dapat niyang gibuhon asin kung ano ang susog sa kabutan ng Diyos. Sa buhay po niya to, importante ang paghinanyog. Tanganing magibon niya to ang tama. Kadaklan sa laog kan pamilya, ang mga ina asin ama, trabaho digdi, trabaho duman, para may ikataon in allowance, ikatustos sa mga aki, para maitatao ang mga hinahagad kan aki ninda. Pero dahil ninda, minsan nare-realize na bako naman palan iyan, ang hinahagad kan mga aki ninda. Minsan, dahil na pala nauugman mga aki ninda sa arog kaining mga practices, kan mga magurang ninda, taan kaipuhan na pala ninda, kaipuhan na palan kan aki ninda, bako naman ang kwarta.
bako naman ang allowance, bako naman ang mga gadgets, kundi panahon o oras na makaibahan sinda. Sa pagdebosyon niya to kina, siring man. Ang mga buyadores gigibuhon, ang gabos, makasampasan na duman sa andas, makaputan lang ang imahe ni ina. Kaya dawa minsan maraot as nakakabastos na kan selebrasyon ang ginikibuninda, sige sana. Pero dahil ninda aram, bako man palan arog kaining pagdebosyon ki ina, ang gusto kan sa tuyang mahal na ina. Sala sugibo. Taano? Kasi day nagdadangong, day naghihinanyong, kaya day niya man aram ang tama, kaya day niya man aram ang dapat. Mga tugang, importante ang pagdangog asin paghinanyog, tanganing aram niya to ang dapat asin tamang gibuhon. Magsalaog man kang pamilya, asin sa pagdebosyon niya to kay Maria. Maghinanyog, tanganing aram, kung asin ano ang dapat niya tong gibuhon. Siring kay Maria, bago pa man siya naggibukan mga bagay-bagay, bago pa man siya nagbisita sa iyang pinsan na si Isabel, naghinanyog muna siya kan mensahe kan Diyos para sa iya. And because of it, she knows what to do. Aram niya na kung ano ang dapat gibuhon. Kaya gabos na ginibo ni Maria, susog sa kabutan ni mahal na Diyos. Ikatulo, maghinanyog, tanganing mabago ang satuyang buhay. Ang buhay niya to gabos. Sabi ko po so bago, the very role of Mary is to bring us closer to Jesus. And for us, tanganing magkaigwanin buhay na susog sa Diyos, iyo na dapat maging harani kita kay Jesus. Remember, Jesus is the way, the truth, and the life. Ang paghinanyog, ang pagsabot kan tataramon ng Diyos, asin paggibukan kamautan ng Diyos, iyo ang madara sa sato sa pagbabago. Ang buhay ni Maria, simpleng buhay sa naman. Alagad kan siya magpuon, magdangog sa tataramon ng Diyos, asin maggibo kan mga kabutan ng Diyos, ang simpleng buhay niya na bago. Ninhuli kan pag-ako niya, kan katungdan na magin ina kan aki kan Diyos. Ang buhay niya, naging sarong kakaiba sa gabos na tao. Ninhuli ta ang buhay niya, iyo ang naging pinakamakahulugan na buhay nin tao digdi sa kinaban. Inininhuli kan pag-ako niya na magin ina ni Jesus. Iyo man po ini, anbot ipasabot sa to kan sa tong selebrasyon ngunyan na aldaw. Nagsasamba kita or nagtataong umaw kita sa krus, ninhuli ta sa paagi ka ini, ang buhay niya to na bago. Na kung saan ang pinadara sa to, na namumuta na aki ng Diyos, nagmauot na ipako siya sa krus, tanganing magkaigwa kita nin panibagong buhay. Buhay na hinawas sa kasalan. Asin iyo man po ini, ang padagos na pangapodan sa satuya ni Maria, na permi niya tong kuguso ng krus. Ako on si Jesus sa satong buhay, tanganing mabago kita permi. Renewal, to be renewed, we have to first accept Jesus. We have to first follow Jesus. But we can only follow Jesus if first and foremost we know
how to carry our own crosses in life. Kaya kung gusto tang mabagoan sa tong buhay, kung gusto tang magkaigwanin pagbabago sa mga maraot na gawi sa satong pamilya, kung gusto tang magdanay ang pamilya niyato sa pagkaminuotan, magdulo kita kay Maria, tanganing itukdo niya sa sato, ang kalidad na igwa siya, na iyo ang madar sa satuya, pasiring sa iyang aking si Jesus. Lugod ang satuyang pagdebosyon, dahil lang matapos sa pagnovina, dahil lang matapos sa pagsimba, dahil lang matapos sa pagprosesyon, dahil lang matapos sa pagkurahaw nin viva, kundi maisabuhay ang kalidad na igwa si Maria, tanganing ang satuyang pagdebosyon, nahihiling man sa satuyang buhay mismo, asin lalong-lalo na sa laog kan lambang familia niyato. Makanood maghinanyog, tanganing satuyang masabotan. Makanood maghinanyog, tanganing maaraman niyato ang kamauwotanin kagurangnan sa satuya. Makanood maghinanyog, tanganing ang satuyang pakasabot, ang satuyang paggibonin susog sa kabutanin kagurangnan, magdara sa to sa pagbabago nin buhay. Amen. Matindog po. Sa tuya na pong ipahayag an sa tong pagtubod.
Mamibi kita sa Ama, nanamuot ng gayo sa kinaban, kaya sinubol niyan sa iyang aki, tanganing magadan sa krus para sa satuyang kaligtasan, sa lambang pag-arangan sa tong simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa kinaban, sa irarom kan tanda kan krus ni Kristo, padagos na labanan ang karatan, sagkod sa kapangganahan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang katawohan sa lambang nasyon asin kultura, magkamit kan katalingkasan asin katuninungan, huli ki Kristong ipinako sa krus. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nangangaipo kan pagkaherak, asin kapatawadan kan Diyos, maglaom sa krus ni Kristo, bilang dalan para sa katuninungan, asin pakipag-ulian. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makamidbid sa krus ni Jesus kan paglaom para sa lubos na kaumayan. Mabibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagadan ki Kristo, malinigan sa saindang mga kasalan, huli kan dugong pinabulos niya sa krus. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa tuninong ipamibi man niya ang sa tuyang mga kahagadan, na mawat niya itong makamtan sa tabangkan sa tuyang mahal na ina. Ipamibi niya ito sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Mamumuto na Ama sa buhay na ini, asin sa maabot na panahon, ang samuyang paglaom yaon sa krus. Warasan ang samuyang mga kahagadan, mantang nag-uumaw kami sa imo, hulikan sa imong mga pagkaherak, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, mako manlugod kan Dios sa mga makakamahan. Akon manlugod gan kaguragnan adatang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ining pagdulot na nagdarakan kasalanin bilog na kinaban sa altar kan krus. Maglinig sa mo sa gabos na kasalan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong kag-espiritu. iitaas an mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamana daing kasagkuran. Tatinugdas mo an kaligtasan nin katawohan sa kahoy kan krus. Tanganing kun saen an kagadanan nagsupang, duman an buhay magbangon giraray. Asin an nagdaog sa kahoy man madadaog, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya ang mga angheles nag-oomaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan, asin ang mga banal na serafines, buronyog, asin maugmang nagsaselebrar. Awot pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaosa sa iya mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni, taynian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanyamanin kalis,
Asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubon. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan ay nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing balubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asing kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asing kan gabos na klero. Siringman girumduma sa imong pagkaherap, an sa mong mga tugang, ay nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na inakan Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asing kabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo, pagkanigong bagin kairas kan buhay na daing kasagkoran, magaumaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya asin kay manya asin sa iya, sa imo Dios sa mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamoan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig o anay siya, mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Uya an kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, Hesu Kristo, kaming pinakakan sa banal mong bangkete, mapakumbabang nagngangayo-ngayo, na ang tinubos mo hulikan krus na nagtataong buhay, darhon mo sa kamarawayan kan pagkabuhay liwat, siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa ikitulong aldaw. Paladan na mamarawayon na linalang nin Diyos, na tinawan kan halangkaw na katungdan, na magin ina na Jesus, asin ina kan mga nagtutubod, ani kaduwang persona kan Santissima Trinidad, na nitawo sa saimong malinig na tulak, may pagsarig sa saimong pagkaina, nangangayo-ngayo kami sa imo, tabangi kami, na nagpapakumbaba na magkaigwanin puso na tataong magpasalamat sa Diyos, hulikan dakulang karahayan na iwinaras niya sa katawohan. Mabalsan man lugodan Diyos na ginigikanan kan tunay na kaligtasan kan samong paghinguha na mabuhay sa karahayan. Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipamibi mo kami. Amen. Matindog po. Salve Regina. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. O tecnificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effici mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, ius pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua libiremur, per Christum Dominum nostrum. Matukaw po. Sa pagselebrar ka National Catechetical Day ngunyan na Domingo, magkakaigwa kita nin second collection. Ang kantidad na makukua, itatao para sa Episcopal Commission on Catechesis and Catholic Education. Ini iririmit sa opisina kan Economo.
Tataramon nin pasasalamat. Sa ngalan po kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikatulong aldaw kan sa tuyang misa novenaryo para sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Salamat sa gabos na nagpamisa asin nagdolot sa misa ngunyan. Siring man itong nakisumaro sa satuyang misa sa paagi kan satuyang live streaming coverage. Salamat sa mga miyembros kan Legion of Mary, Kabaklay, asin Lectors Ministry. Salamat man sa Our Lady of Peña Francia Association, sa mga lectors, extraordinary ministers of Holy Communion, collectors, social communications, and media ministry, asin mga sakristan. Siring man po, salamat sa Our Lady of Charity Music Ministry from Birac, Catanduanes sa saindang pag-awit sa liturhiya. Salamat sa mga padi na nakaibahan niyato sa misa. Orog sa gabos, salamat kay Reverendo Padre Jessel Sarmiento, ang satuyang celebrante mayor asin predikador. Matindog po ang gabos para sa huring pagbindisyon. Salamat po sa saindo gabos na nakisumaro sa satuyang Santa Misa ngunyan. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyon ang lugod kamo kan Dios na makakamhan, anama, asin na aki, asin na Espiritu Santo, Amen. tapos na ang Santa Misa, lakaw kamo sa pagkamo ti Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Dios marahay naga po sa inyo.
Hello?